Suara misterius yang diduga berasal dari tembok Yakjuj Makjuj sempat membuat geger orang sekitar. Pasalnya, suara dari tembok Yakjuj Makjuj itu terdengar sangat aneh. Saking anehnya, warga yang tinggal di sekitar tembok Yakjuj Makjuj tersebut mengaku ketakutan. Tembok Yakjuj Makjuj sendiri diduga berada di celah Darial, Georgia. Tembok tersebut membentang di antara dua bukit yang merupakan bagian dari pegunungan Kaukasus. Pernah suatu ketika, beberapa orang tak sengaja mendengar suara misterius dari balik tembok Yakjuj Makjuj. Warga kemudian mengeluhkan fenomena aneh tersebut pada seorang pengelana muslim yang sangat tersohor, Ibnu Battuta. Saat itu Ibnu Battuta tengah melakukan sebuah ekspedisi ke daratan Asia Tengah, yaitu Armenia dan Azerbaijan. Di sana Ibnu Battuta bertemu sekelompok masyarakat yang sering mengeluhkan tentang sebuah tempat yang cukup angker. Dengan penuh rasa penasaran, Ibnu Battuta pergi ke tembok tersebut ditemani beberapa orang sahabatnya. Ketika sampai di sana, Ibnu Battuta merasakan aura yang cukup aneh. Namun aura aneh tersebut tak membuat Ibnu Battuta merasa gentar. Ia terus mendekati tembok Yakjuj Makjuj dan mendekatkan telinganya. Setelah mendekatkan telinganya pada dinding tembok, Ibnu Battuta mendengar sebuah riuh yang sangat berisik. Sontak Ibnu Battuta merasa heran, bagaimana bisa ada suara riuh di balik tembok, sedangkan di sana tidak terlihat kehidupan sama sekali. Wah, kira-kira suara apa nih guys? Itulah fakta tentang suara misterius dari tembok Yakjuj Makjuj di Georgia. Gimana nih kalau menurut pendapat kalian? Jangan lupa untuk komen di bawah ini ya. Mimin pamit undur diri dulu, sampai jumpa di video selanjutnya dan bye! Bismillahirrahmanirrahim. Haji. Bismillahirrahmanirrahim. Bishi jua.